Khat khatia long kovi akreng kinep dun long. Vomu atar karbi rong sopia long APHL sia song pen kang dangamai kang ni. Hinia Phong Hidisajer Baptist Church Kachingrum Amai Kepaman. The Baptist Christian Hospital Tejpur is hiring candidates for its newly launched HIV and AIDS targeted intervention project at Dipu, Karbi Anglong. Interested candidates can drop your resumes at bchtejpur@gmail.com for the following posts on or before 29th of October 2022. For project coordinator, qualification needed MSW with well-versed in English. For M&E cum accountant, qualification needed BCom with well-versed in English and 1 year's experience. For field worker, qualification needed 12 pass, preferably for male. For staff nurse, qualification needed GNM female with 1 year's experience. Kardom pinyada babirtang tonpen arjuik tha. Kedamtang Preniphai Inko Resirkep ni Anerlo Apor Khatkati Police Station angkang National Highway Thongkep Resirkep Atowarpi Khatkati Police atum kiri kakurok adimalong kowe akreng nebdunlong pusi birta ribdunlong. Birta ki ribdunlong atengke humni Demapur anat thupen bokajan anat kewang bom Tata DIAS 01 PC 2686 lapen AS02 CC 7938 agari khangdonsi langtar libdunlo. Lasohut Barmadet akowe akreng thoila thongkep rapli pangrumpet lin suri ke thomra phokebra troxi an kaddu kawi kowe akrek nebdunlong pusi police atumpen pachini pon. Lasolong bangpli Lahori Ghat asor Jiabur Rahman Udalguri asor Jinadul Islam Lanka asor Dilbar Hussein lapen Morigaon asor Saidul Haq atumaphat neb ingnang ponlong lopusi pachini pon. Kilong lok akowe akreng lake soka thoila arlosi nang patu joy pensi kewan. Bangso asai long kaching nang check bang plia tuma phan lapen ahormu anta Khatkati Police Station alongsi bipon luputa pachini dun. Bokajan pen anantirang Karbing long lain. Khai ring nang chi pu ahok akimang jongsi do tangte kachirap kacheto do nabang do. Sonsi Kedamtang Preniphai Inko Resirkep Bithung Rengthama constituency Vomu atar Karbi Rongsopi mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Adimalong amat Don Pharo isira Thongkep rapho ahemtun BJP aboyalong pen ingraisi APHL sialong chepa okdun. Bangso mayalong kacharipon maipu wothat langso pen Bikrom Hansesi chepa hempu ponlo. Mayalong aluhiaman pen kachitong dun Central Committee pen Kongchon bang sarkiri rongphar dun maipu Rajesh Tiso lamjai sarpo angtong itika tharla pen frek jam pen bang pharo krep ho sosiatum chitong dun si Mayalong RDP pon. Bini nalitum moda Karbi Rongsopi along APHL along Bangko ana muluk nalitum long na choto dun lo. Ini memang Karbi Rongsopi yang Bithung konstituensi long nang dun BJP dan APHL long nang itu don hari siraton ingkorap ho. Arang tu ladak ini APHL long na cepo tang lok. Ima arama hirzumi lapen Rada hirzumi do tang lok lapen kachini jakong do tang lok. Athima ahai sar jai Ithan pon kachini ke jakong Sixth schedule of the Constitution of India mate tribal area ke paragraph ingkoy la constitution labang so arona tendency tribal area watu ansi indong asotong si mod joglong nanji lapen thur da thurlong ji lapen at parsame atong kami our size tami inglong asotong ansi dolong kami lapen long chona ipu alam na ke raja tum kachini ajakong bipu constituency atum no tanglo laso posi biniani ladak mass zoning mate ladak APHL awareness program amulok ladak tolo lasi asuri ladak bini chitong lo Fuluni pendir chuna rongpi Karbing long live. Amar Jivan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi
บางโซดไว้นนเกการเบียงลงเป็นเวสการเบียงลงลงเซตามิลงปนอีกจีลาเป็นอันปาร์ตานางลีนาฮกดำเดเฮมตดลุนเป็นนางลีเฮมอันนางเกปัทฮอนกอกมาเกโฮมเดลิเวอรี่อวาร์ไซเซตามิโดอีกจีลาสิฮุมรีอีกนอนอามาร์จีวันIko ni kisu pen kisu kecelang pen stami mini lah sila marjawan ado vai kicu pen si ta cu itek lo ijakong ta don lo engke do ta don sen lo si curu lo la na ki pi dama atuma phan sitame si ning sampit lo sila sa do vai ki anatum an sitame enak ni si ni thang sitame jela khalo pen isi ke arnam ahir jumelu si jela khalong lu asi sodwai ke kichobang putin na bang setame aja kong ta doji apen an ta chuthekji apen kamat tha setame matha plot asomsi non chethek long lo Clardak pen kachini jiapan troxy phaiwe hini tro pho phaiwe troxy nerke palong humri ignon Kidamtang prenipai thongke bhomkuru karchwani hidipi ahithialong hini aphong hidi sajir Baptist Church lapen fellowship atumpen kachingru mamai kangni Hidi sajir Baptist Church a fellowship atum lake Serlong John Baptist Fellowship ni hangrong ke the Baptist Fellowship Rongchingri Baptist Fellowship Tharwe Langso Baptist Fellowship lapen hidipi Baptist Fellowship angbong kachingrum amai paman ponlo Bangso kachingrum amai ada por phai kri si pen pangcheng ponsi hidi sajir Baptist Church pastor Lorenson Taru pensi mai che pahen khuponlo lapen kongchun bang Philipson be pensi aluhi ke pachini lapen lam ke paklang apor en ponlo Mayalong jumisen alun lapen ke kan mondoli lapen fellowship pen arna manong pathe ponlo kachingrum amayalong kachup hapon speaker laki Reverend Dr. Solomon Rongpi NKBA Dunmaipu Larson Taru NKBA Abarim Amaipu Samson Taro NKBA Women Department Amaipi Monju Langnipi NKBA Treasurer Sarsing Rongpi Karbianglong Baptist Convention Women Abarim Chunbang East Herani Rongpipi Evangelist Pastor Deacon Lapen Pinangan Mondoli ke jatum chitong Reverend Dr. Solomon Rongpi pen arna malam ke thanpon Bible angdeng ke anpon ke hini akorin Angdeng pi phola pen angdeng so Cretroxy la pen isia Timothy angdeng pi phola pen angdeng so nerkep along pen si athepi Christian la pen methang kecharjak alamsi thanpon Hidi sajir Baptist Church pastor lamthe nangapachini donke labangso kaching room nangko ke hidi sajir amondoli prekjam ahawar long pho fellowship do lasi ningkan isek pen kaching room laki kachini seroi la pen Chetong rapet pen ana manong ke pathi ji aphan pusi nang pachini dun Pini lamang so me ke bilong pop man ke arnam hirum se kroilo si pini ni tum stame da ongdu me chetong lo arnam chin pangrum se kroilo si pini la ke ka do ve ni tu mu pen ta secretary pachini tang lo bang paro tom so share mu chingrum lo si ke bang yarning most me ni tu boson me ke tu pomisi ni tu di sejir Baptist Church da matha pon lo bachi sik pon bom lo pen mangso kama ni tum klempon bom musi itum pini mangso me ben sta kado yang nu sta bachi thang mon lo semet la bangso fellowship nang lutum kopi lo kemang pon la kachingron tat la bangso chingrum la lo fellowship ke ni tum zame ke dam me pen chini dam ji lahin lahin mo la bangso pachini me ga porwe semet so chingrum long lo te fellowship do me sta me member me sa me ke jar me sa me ki pachini se ro la pen isi chingrum pet ana man kiru ilong ga persona me gi bipen kali pote ni tu chingrum pet ke te fellowship do man ke hello Hidi sajir mondoli chunbang pen nang ke pachini dun lake kedam tang surihini ra krener kep aningkan pensi labangso kachingrum nang pangchenglo bonda angbong aningkan malom corona war pen ajok chingrum pon thek thedalo pininga pharman hidbi Baptist Fellowship along kachingrum pon armua phai lake bang pharo ke thomso se Christora raphan ke kroitum chetong ponlo lapen arna manong pathe ponlo morning puthot ni hangrong ke the Baptist Fellowship along si bidam thupo lapen labang so mai ke pachun claim rapet dam rapet Christo mondali do anaphan akiro setami pajir ponlo labang su karbiang long live long ke bang ko kalam thi bang ke la lo aprang si bang ke hidi sajir Baptist Church ka fellowship ka chingrum me suri ni da cleaner ke baning kan pen pangcheng pon lo la bang ke Serlong John Baptist Fellowship long si bi pon lo la pen halabang su sa ongdung amodit chitong lo
แต่เป็นเราบางช่วงทุนเป็นวางซีนี่ลิตุมันกันวางซีละซ้อนซีเฮลุซีบลองกับเปรกสิกิบีปอนหิมาทาโลบนตาเกดำตังกันที่นี่กิทมาปรางบางเกพิรุธยาดังโคโรนาวูร์กิอุมพลุเป็นยกซีบีปอนเทคเดลโลและสิละบางช่วงบางเกอิงสามริยาซอนมันเดลสิตาพุทธอาณามากังฮอนยิสุคริสต์อากังฮอนดากาตูร์เป็นนักกูพุทธปินิงสุรินริงคอยระหินีอันนิงกันบางเกมิเซนมิพุนเป็นเทคลองเสียกูมิลิตุมมอนดุลิปีฮิดิเซอร์บัพติสเชอร์สละเป็นเกเฟโลชิพลองโคตัวเป็นนักกูชิงไว้ทุสิละบางส่วนเมกิบีพันปฏิกโลละบางส่วนเต็งเป็นสิปินีฮิดิปีบัพติสเฟโลชิพอลองปินีพรีทของเก็บอาร์นีละบางส่วนเมเป็นมันปอนลง ดีไลเป็นบิจอยรองปีการบิงลงไหลกิดามตั้งเพรนิพายอิงกอราพลียร์นี้ดีไลยูทคลับอลองจิกจาก FC เบนเชปัตเตอร์ปีซีการลิตังซินอตเบลเป็นสนจอยเบียตุมกัชิกิมัวเมนเป็นฟุตซอลทัวร์นาเมนต์ปัทูบีปอนลงกัดดูกเวเตรันคริตร็อกอันจิตตองปอนซีกิดามตั้งเพรนิพายอิงกอราสิร์แคปานี้อังดุงกิติปัทูปอนลงบางโซอังดุงกิติเกปัทัวลงอาลุฮิอามันเป็นดีไลยูทคลับอามายผู้บีดีอิงเลงดีไลสปอร์ตส์แอสโซเชชันอามายผู้ฮาร์ลงบีอิงเลงKSA Bokajan Regional Committee Kongchun Bang Nobin Rongpi Dilai KSA Maipu Bikrom Kro Kongchun Bang Borden Hanse Lapen Kithe Kidingatum Chetong Dun Angdung Kiti ke Pathu Pon Lake Taliban FC Lapen Flying Machine Atum Angbongsi Chipholo Taliban FC Atum Kithek Ser Ajok Gold Truck Pen Flying Machine Aphan Parem Pondetlo Bangso Long Kachetong Dun Aluhi Atumari Deng Pen Prekjam Anong E Kachepalong Dun Atuma Phan Nong E Pajir Ponlo Zigzag AFC Kongchun Bang Hundor Bepen Nangge Pachini Don ke Dilai Futsal Kibi Ponang Kok Lake ke Pathu Riso Ejang Atuma Phan ke Pathu Anathu Kangthur Ponji Aphan Lapen Lason Thak Thak ke Wang Jilang Arni Setame ke Pathu Anathu Kangthur Ponji Aphan Labangso Zigzag AFC Pen Claim Pon Bomji Lapen Labangso ke Pathu Kachirap Kachito Dundo Ana Bang Khwa Bang Pi Aphanta Biasang Hopen Kachoro Setame Pajir Ponlo To chorola aprangsi nalitum dalaiการแบ่งลองไลฟ์อาหินเป็นนี่ตุ่มลองในความริเทคปัดลาสิจูโรปาร์ปิกละลาเรานี่ตุ่มเดลัยฟุตซอลทัวร์นาเมนต์2022ลาดาก็เดลัยลองกับเจงซีละลาสินี่ตุ่มเกมังปอนมาเตนี่ตุ่มลาบางโซเกบีปอนเกมันนอนโอเวกิมีตุ่มพันมาในลิมิตทางมาตาปัททุยหนึ่งฮะปิกลาสิแล้วโอเวกิมีตุ่มพันฟุตบอลกับปัททุแกอนุตินัดเทกละsetelah mela futsal perbangga dak skill cepak lang kuan ma ketek la dak cepak lang adim la si non ni tum dak owe kimi tum handa kuan ma ketek la bang sukang wai poni phat la pen thot kang wai poni la pen kuan ni tum paprang ri ma ke pau thu kuan hin ma ke paprang ni phat ni tum mangai lat ni tum zigzag FC ma de ni tum zigzag ahoy pen sikibi zigzag FC ma de zigzag football club ni tum men pa la alang ni president ni lo ni tum na bang so ke mang pan sela bang Pini ke cengsi Delai futsal tournament ki bipon na hello ni tum kemang mangke Dilai pen bijoy rongpi karbing long lai Pini ada babirta ke lapuan si kang tonik lo